들어와. 들어와. 아직 한 발 남았다. 진실의 방으로. 진실의 방으로. 들어와. 들어와. 이 씨. 들어와. 이 새끼 아무튼 입만 벌리면 거짓말이 자동으로 나와. 안녕히 계세요. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.